هنا عندنا barium study، اشعه barium study حيبين بيها ال large intestine. هذا الجزء الصغير diameter مالته يكون اقل، هو small intestine، اخر جزء ال ileum. بعدين هذا ال diameter الاكبر هو ال large intestine. الاول جزء بعد ال ileum هو ascending colon، بعدين transverse colon، بعدين descending colon. هاي barium study، هذا ال ascending، هذا transverse، وهذا ال descending. هنا هم نفس الشيء، هم barium study، حيكون عندنا هاي ال large intestine مبين بيها. هذا ال L هو على ال left side، فال right حيكون ascending colon، بعدين transverse colon، بعدين هذا descending colon، descending colon. هنا عندنا همتين barium study بس ال small intestine. هنا اللي يجي بس اجزاء ال small intestine اللي هي لا اما jejunum لا اما ileum. بصورة بجنرال، بصورة عامه، انه ال duodenum حيكون بال upper right quadrant of the abdomen هنا، لان هو اصلا يصير لي فوق، وال ileum بيصير بال lower، او عفوا، ال jejunum حيصير بال upper left وال ileum حيصير بال lower right quadrant، وهذا ال L حيمثل ال left. فال jejunum حيصير بال upper left quadrant وال ileum حيصير بال lower right quadrant. بس more specific، عندنا بال jejunum اكو شيء مثل ال microvilli من الداخل، لو سوينا cross section حيطلع هذا الخط الاسود اللي هو ال plica circularis، اللي حيصير بها ال absorption مال food واللي حيصير بها excretion مال enzymes. هاي plica circularis حتكون اكثر و more packed بال jejunum، فحتكون تبين واضحة هيات، بينما بال ileum ماكو، مو واضحه، ما مبينه. فاذا ما يجيب لنا specific اقدر، الفوق هو عموما jejunum والجوا ileum، و more specifically ال plica circularis حتكون اوضح بال jejunum من ال ileum.